Adde dói digile musibot ói zagói buli hoiyóre asé, Moulana Sáheb huzure hámica hoi hoi táke. Kiyólla identity, our language is our identity. Añárar language hoóde yián uggwá añárar foriso. Rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya koumi ókkolor uore añára aiccí. Kemp 13 Tenghalir mazé ekkán modorasa, modorasa Suabor mazé. Ei modorasar mazé beca beci fuain ókkol asé. Ér bútottun uggwá ustador fuaindóre aziya Rohingya fonná cúru kitabor emtihan luwa zar. Sual diya giyé, sual ín hoi diya zar. Onora sual din hoiyó, e cúndor gorí fúniyóre buzí loiba. No buzíle fusár loiba. No buzíle fusár loiba. Sai sai no lekíba. Sai sai no lekíba. Kaidar sual 2025. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Yamma hoódde nizor nam, bafor nam, ho bosór, Arkanor hon farar. Ei ehón onora bála gorí lekíba, hotá buzí faijjó né? Yar ek no de, ek no de, iba ek lombor sual. Hezor horof ar abot ibor ulda fulda lekí do. Rohingya fonnar horof hoó asé? 28. Abot ibor hoó asé? 10. Ibor kúno hoó asé? 38. Ei, 28 horof lekíba de hoçé? Ere lamattú tinnó cúr nai, boro dui cúr horof lekíba, ulda fulda onora goríba de. Lamar cúror mazé ki abot no de, e cúror mazé abot ibor 10 lekíba de, onora goríba de, ulda fulda. Buzí faijjó né? Iba ek lombor sual. Juab óiya lekíba. Dui lombor sual. Abot ibor 10ttu fottí uggwá loi tinnó tinnó mesal lekí do. Dui lombor sual ki goijjé de? Lora horkotor mazé abor ibor, abor, ibor, ubor, ebor, obor, nahon nahar bai, thela, thana, tosi nai. Fottí uggwá loi tinnó tinnó mesal lekí do. Hotá buzí faijjó né sual? Abar onorare buzíbolla zudi diya, abor loi tinnó, ibor loi tinnó, ubor loi tinnó, ebor loi tinnó, obor loi tinnó, nahon nahar loi tinnó, har bai loi tinnó, thela loi tinnó, thana loi tinnó, tosi loi tinnó. Onora faido sual buzó né de? Sual no buzíle, sual no buzíle hoi zaibo. Onora saf gorí buzái di faribá. Ebar ho lombor sual buzó de onora? Dui lombor. Tin lombor sual. Kinawa, kinaya, nga ar ya loi tinnó tinnó mesal lekí do. Tin lombor sual ma ki hoiyé de? Kinawa, kinaya, nga, ya loi. Ere ho diya horof? Sairgúa. Uggwá loi tinnó tinnó mesal lekí do. Hoçé lekíba lamattú só. Kinawa loi tinnó, kinaya loi tinnó, nga loi tinnó, ya loi tinnó. Ebar ho lombor sual? Tin lombor. Sair lombor sual. A sakin óiye de endilla tinnó mesal lekí do. A sakin óiye de endilla tinnó mesal lekí do. Fañs lombor sual. Fañs lombor sual. Sówan Arkanor farar nam ar sówan maincór nam lekí do. Fañs lombor sual ma ki goijjé de? Sówan ar sówan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya Rohingya National Education Board or toroftún aiyóre añára Bangladecor refugee camp or 13 nombor camp or mazé ekkán modorasat mazé uggwá ustador fuain ókkolóttun añára emtihan loir, héçe bútore ustad híbaye beca beci fuain ókkol fonná foráiye añára zani de mozin. Héçe bútottun 10-15 zon fuaindóre aziya emtihan lolo. Ze emtihan lodde fuain ín óilde modorasat foredde kessú fuain ókkol. Hás goríyore añí aziyar video ibát mazé special gorí zitará niki modorasa ókkol oinno zagat mazé asé, hítarare kessú jinis ókkolore hoi dibálla sair. Zeén niki yar age añára Jamtolittún uggwá Muhten sáb loiyóre video tulilam, yar fore Baluhálittúno modorasatttún uggwá Muhten sáb loiyóre video tulilam. Video hínot mazé ziín niki modorasa ókkol asé, modorasa ókkol hínot mazé ze modorasa ókkolor mazé Rohingya fonnáre aij foijjonto no foradde asé, ítarare Rohingya fonná foráibolla buliyóre aros goijjé Muhten sáb ókkole. Hás goríyore añára beggúne zani, fottí uggwá koumottún fottí uggwá zuban asé. Kintu zubanor fúañre fúañre zubanore zodi basai rakíto mone hoó de gele, thikai rakíto mone hoó de gele, leká táka fore, tarfore zuban híbare thikai raká fore. Zuban no táke de gele, koumottún ar zatittún ki ki guná riyó, e hoó de gele, ze honó koume zodi elómor elóm zodi nái de gele, híbattún báca asé, e hoó de gele, íbaye ze honó ekkán jinísore note gorí itte, ót gorí itte, duniyar manúic ókkolore zanaite, dusára uggwá báca loiyóre zanai diya fore ar ót gorí ara fore. Kiyólla yián hoó de gele, Moulana Saleh sáb huzure hámica hoi hoi táke. Zeén niki boro boro zeén niki alem óiye ar moloi sáb óiye de asé, ítara bout zaga ókkolot mazé kútba foradde de gele musibot ói zagói buli hoiyóre asé, Moulana Saleh sáb huzure hámica hoi hoi táke. Kiyólla yián honó córmor hotá no. Íba añárar zuban no óiye de hétolla, íba añárar fonná no óiye de hétolla buliyóre añárattún kútba foitte musibot ói, yián córom fa fore, yián honó boro kessú jinis no. Aró endilla mastor ókkolore mesal di diyóre buzá za asé. Endilla ziín niki 10 kelas fas óiye yátoba uggwá duwá diya, endilla mastor ókkol zetará niki asé, ítara yó ekkán 400 gorí lekí biccót, ekkán habos gorí lekí biccót, uggwá honó zagat mazé Borma hotáre translate gorí di biccót, English or dóti buzái di biccót oinno koumore, bolke beca beci muckil ói zagói. Iín honó cormor hotá no, kiyólla, ibá añárar zuban no óiye tolla. Ze honó uggwá maincé uggwá zubanore cíkito saádde óite gele sairgán jinícor zorurot foré. Ze honó noiya zubanore, Chinese zuban ók, Malay zuban ók, Indian zuban ók, ze honó zubanore tuñí cíkite sairgán jiníc zano de óite gele tuñí zuban ibáre mukammal bábe cíkito faro ar zani faro. Hétolla bóli Rohingya koumottún corm fa no, Rohingya koume zodi héndilla hádis ziín niki asé, héndilla ziín niki English asé, kitab ókkol asé, Burmese kitab ókkol asé, iínore zodi Rohingya zubanor mazé Rohingya banai di zodi leké de óite gele nizor zatire, nizor koumore buzáite beci asan ói zaibo. Ar ziín niki kitab ókkol, héndilla hádis ókkolore torjuma gorí gorí Rohingya zubanor mazé zodi foredde óite gele añárar dhoilla amam manúic ókkole, amir sáf ókkole hás goríyore, beca beci goríyore buzít faribó. Ehón zodi tuñí Arabit, Urdut mazé dóitte, héndilla Englishot, Burmesor mazé dóitte, hádisor gorí gorí hoódde óite gele añárar koumottún buzíte muckil ói zagói. Yíanottún aró ekkán boro hotá óilde uán uá. Nizor koumor foriso, yani identity. Our language is our identity. Añárar language hoóde yían uggwá añárar foriso. Duniyar mazé uggwá koumor, uggwá zatir forisor bútore language hoóde ibá yó dui nombóror mazé doroza. Ek nombóror mazé zati, dui nombóror mazé asé koum híbar, ziín niki characteristic buli hoó, alamot ókkol, híin óilde fonna, ítarar culture, like this, ílla kessú jiníc ókkol asé. Añára zodi añárar zubanottú zodi marum ói zai de gele, añárar fonnattú zodi añárar koumore zodi marum gorí de gele, honó ottót mazé añára decór bagi kuwala no faijjum, decór giris kuwala no faijjum. Hétolla bóli ziín niki entán de fuain ókkol asó, iín óilde añárar koumor driver ókkol. Ze honó decót mazé, ze honó koumottún dec loibolla, decólla ham goríbolla beggín kamiyab óiye de student ókkolor zoriya, modorasar student ókkolor zoriya. Onora becók zano de hotá, Bangladecót mazé ziín niki bácalla andolon gorí, fonnalla andolon gorí óre beca beci cóhid óiye de hér bútore modorasar student ókkolor nam ókkol ehónor ottót mazé cóhidor serakor mazé lot fai táki. Rohingya fonnalla ibá loiyóre mehénnot goijjíle beca beci manúic ókkol Arkanor zobinor mazé cóhid ói giyé de eéno asé. Hétolla bóli añára beggúne dola dolor sáte miliyóre añárar fonnare boriyóre duniyar muúntu foriso di Rohingya koum hoóde ibá uggwá endilla furana koum, ze koumottún báca accíl, ze koumottún gór accíl, bari accíl, ze koumottún beggín niki furana alamot ókkol accíl, iín foriso di saidde dige añára beggúnottún fonna bori foriso don beca beci zoruri bone buli hoiyóre koumi fonnar boardor torfóttún murubbi ókkole hoór dec bidecor ziín